Un grand nom de la musique des années 1970 nous a quittés. Aujourd'hui, nous rendons hommage à une légende du reggae qui a marqué des générations avec sa voix unique et ses messages puissants. Max Romeo, l'interprète de Chase the Devil et de War in Babylon, s'est éteint à l'âge de 80 ans, laissant derrière lui une œuvre immense, engagée et intemporelle. Dans cette vidéo, on revient sur sa vie fascinante, de son enfance dans les champs de canne à sucre en Jamaïque jusqu'à son influence mondiale, en passant par ses collaborations cultes, son exil aux États-Unis, son retour sur l'île et son héritage familial dans la musique. Et vous, connaissiez-vous vraiment Max Romeo? Quelle chanson vous a le plus marqué? Avez-vous déjà écouté ses albums en famille ou vu ses enfants reprendre son flambeau musical? Abonnez-vous dès maintenant pour ne rien manquer de nos hommages aux grandes figures de la musique et laissez un like pour saluer la mémoire de cet artiste hors norme. Il y a des voix qui traversent le temps, des mélodies qui éveillent les consciences et des artistes dont la trajectoire épouse les luttes d'un peuple. Max Romeo est de ceux-là. Né Maxwell Livingston Smith le 22 novembre 1947 dans la paroisse de Sainte-Anne en Jamaïque, il n'a cessé de mêler engagement social, exploration musicale et spiritualité rebelle tout au long d'une carrière s'étendant sur plus de 5 décennies. Figure essentielle de l'évolution du reggae et de la roots music, Max Romeo est bien plus qu'un chanteur, c'est un conteur, un militant et un gardien de la mémoire jamaïcaine. L'histoire de Max Romeo commence dans les terres rurales et verdoyantes de la Jamaïque. Comme beaucoup d'enfants de l'époque, il grandit dans un contexte de pauvreté matérielle mais riche en traditions orales, en musique spontanée, en récits d'ancêtres et en valeurs communautaires. À 14 ans seulement, il quitte son foyer pour aller travailler dans une plantation de canne à sucre dans la paroisse de Clarendon où il est affecté au nettoyage des rigoles d'irrigation. Mais c'est là, au cœur de la terre, que sa voix commence à s'affirmer. Il remporte à 18 ans un concours de chant local. Cette victoire n'est pas simplement symbolique, elle change le cours de sa vie. Animé par un feu nouveau, Max Romeo part pour Kingston, l'épicentre culturel de l'île, et s'installe à Trenchtown, quartier mythique où ont émergé tant d'icônes du reggae, à commencer par Bob Marley. Des premiers pas au sommet du reggae, en 1965, Max Romeo cofonde le groupe vocal The Emotions avec Kenneth Knight et Lloyd Shakespeare. Le trio connaît un succès rapide avec le titre Buy You a Rainbow, qui installe leur nom sur la scène musicale jamaïcaine. Cette période est formatrice. Elle lui apprend la discipline du studio, la complexité des harmonies vocales et surtout la force des paroles engagées. Mais l'appel de la liberté est plus fort. En 1968, Max Romeo quitte le groupe pour entamer une carrière solo. S'il connaît quelques échecs initiaux en collaborant avec le célèbre Bunny Lee sur des ballades amoureuses peu performantes dans les charts, c'est en retrouvant The Emotions et en s'associant au groupe The Hippie Boys qu'il trouve son identité sonore, notamment grâce à ses sessions avec Lee Scratch Perry. Le producteur génial et visionnaire. Le choc Wet Dream, entre scandale et triomphe, c'est en 1968 que Max Romeo explose littéralement aux yeux du monde entier avec le titre Wet Dream, un morceau à la fois audacieux, sulfureux et profondément ironique. Interdit de diffusion par la BBC en raison de ses paroles liées à connotation sexuelle, le morceau n'en devient que plus populaire. Résultat, un top 10 au Royaume-Uni et plus de 250 000 exemplaires vendus. Avec Wet Dream, Romeo ne se contente pas de provoquer. Il revendique une liberté d'expression brute, populaire, qui défie les conventions puritaines. Il devient alors un symbole de résistance culturelle, d'émancipation linguistique et surtout un ambassadeur d'un reggae qui refuse de se censurer. War in Babylon. Le sommet artistique et politique, mais c'est en 1976 que Max Romeo atteint le sommet de sa créativité et de son engagement avec l'album War in Babylon, produit par Lee Scratch Perry dans les célèbres Black Ark Studios. Cet opus n'est pas qu'un album, c'est un manifeste. Il dénonce les injustices sociales, la corruption politique, la brutalité policière et la misère des ghettos jamaïcains. Le morceau phare, Chase the Devil, véritable incantation mystique contre les forces du mal, devient un classique instantané. Sa puissance rythmique et son message spirituel inspireront des générations d'artistes. On le retrouve plus tard, samplé par The Prodigy, Jay-Z ou encore Kanye West, preuve de son influence planétaire. Romeo est alors au sommet de son art. Sa voix, à la fois tendre et combative, épouse des arrangements novateurs et profonds. Lee Perry, quant à lui, façonne une atmosphère sonore quasi ésotérique. Ensemble, ils créent l'un des albums fondamentaux du roots reggae. Reconstruction, l'indépendance artistique, mais à quel prix ? Après cette collaboration légendaire, les chemins de Max Romeo et de Lee Perry se séparent. En 1977, Romeo autoproduit Reconstruction, un album plus introspectif, plus personnel, mais aussi plus discret commercialement. Ce tournant marque sa volonté de prendre les rênes de sa carrière, de ne plus dépendre d'un producteur, aussi génial soit-il. Mais cette quête d'indépendance a un prix.
Elle le coupe d'une partie de l'aura médiatique et commerciale dont il bénéficiait auparavant. Néanmoins, Max Romeo continue de tourner, de chanter, d'enregistrer, avec une fidélité rare à ses convictions. Chaque album reflète son souci constant de faire de la musique un outil de résistance. Engagement, spiritualité et combat pour ses droits, Romeo n'a jamais cessé de dénoncer l'exploitation. En 2023, il engage un procès contre Universal Music Group et Polygram Publishing pour plus de 15 millions de dollars de droits non payés depuis 1976. Cette démarche témoigne de la valeur inestimable de son catalogue, souvent exploité sans compensation équitable. Une fin discrète, un départ légendaire. Le 11 avril 2025, Max Romeo décède à 80 ans, des suites de complications cardiaques dans un établissement médical privé de Saint-Andrew, Jamaïque. Sa fille Zana annonce que son père, pourtant prêt à quitter l'hôpital, s'est éteint brutalement. Sa famille, effondrée, demande le respect de son intimité. L'émotion est mondiale, artistes, fans, journalistes, tous saluent l'homme, le visionnaire, la voix. Les hommages affluent de Jamaïque, d'Afrique, d'Europe et des États-Unis. Son départ clôt un chapitre fondateur du reggae. Conclusion, l'esprit de Max Romeo vivra à travers chaque note. Max Romeo laisse un vide immense, mais aussi un héritage immortel. Son art a traversé les époques, les frontières et les générations. Il a chanté les douleurs du peuple, les injustices sociales, l'amour, l'espoir, l'Afrique, Jah. Il a élevé la musique reggae au rang de manifeste spirituel. Aujourd'hui, ses enfants et petits-enfants continuent de faire vivre sa musique. Mais plus encore, chaque fois que retentiront les premières notes de Chase the Devil, que quelqu'un dansera sur War in a Babylon, que des jeunes reprendront ses messages de paix et de lutte, Max Romeo sera là. Merci à vous d'avoir lu cet hommage jusqu'au bout. Pour continuer à célébrer les grands noms du reggae et à découvrir des récits profonds sur l'histoire de la musique et ses icônes, n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne. Activez la cloche pour ne manquer aucun hommage, aucun documentaire, aucune révélation. Et dites-nous en commentaire, quelle chanson de Max Romeo a marqué votre vie? Quel souvenir gardez-vous de cet immense artiste? Love.